Mind suunati pärast ülikooli Kambjasse tööle. Kogu kursusele oli nimekiri antud, kuhu meil võimalik minna on. Ja mina sain väga, väga sümpaatse koha igal juhul. Seal olin ma 14 aastat. See oli teisel kursusel, kui ma läksin teoreetilist matemaatikat õppima. Ja järsku teisel kursusel mõtlesin, et ma lähen hoopis pedagoogilise arvu. Mingi klõps käis ära ja siis läksin, aga ülikooli valikul ma olin täiesti kindel, et teoreetiline aru on minu aru. No üldiselt võttes on minu kõige tähtsam omadus, mis ma õpilastes nagu püüan leida ja edasi anda, on see ausus. Ja see on nii naljakas, kuidas ma nagu esimestel tundidel või esimeste tööde juures ma nii hoolikalt vaatan neid selle mõttega, et nad kõik oleksid nagu nende endi omad. Ja ma tavaliselt, mitte just kõigi, aga üsna paljude gruppide juures leian mõne töö, kus õpilane on annud teise töö. Ja sellisel juhul siis läheb temale üks ja läheb ka sellele õpilasele, kes töö andis üks. Ja nüüd oli just alles iljuti mul üks võimalus, kus õpilane ütles, et tal on see elu lõpuni meeles ja et see oli tale väga hea õppetund. Õnnelik olemine on vist nagu mingi nakkushaigus, et kui sa näed õnnelike inimesi ja su ümber on õnnelikud inimesed, et siis tahes tahtmata kandub see sinusse ka, et sa ei peagi nagu otsima ega leidma seda kuskilt mujalt. Rõõmustab ikka see niisugune sarasilmsus ja teiste rõõm. Aga iseendas muidugi on oluline oma lähedaste heaolu ja nii nagu inimesel ikka kõik, mis elu seob kokku. See hetk on aasta 1998 ja lõpupidu. Ma olin kursusejuhataja. Kursusele PT94. Ja nad seal lõpupeol, või sellel aktusel, mitte peol, vaid aktusel, kinkisid mulle suure roosa elevandi, mis oli peaaegu minu suurune. Ja siis ma pidin seal aktusel olema sellega ja temaga ka ringi kõndima. Ja ma olin väga suur vaatamisväärsus siis oma roosa elemantiga. Või ikka on muutunud, eriti minu erialal, kus minu õpetamismeetodid ja vahendid on nii palju muutunud, et niisugune põnev olukord on, et kogu aeg läheb huvitavamaks. Järjest iga aastaga on õpetavamine veel põnevam, veel huvitavam, et see on tunda ka õpilaste pealt. Noh, muidugi need samad õpetamismeetodid kui niimoodi tunni andmise suhtes mõelda. Aga ma arvan, et ka niisugune
nagu nõudmiste piir on teistsugune õpetajatele. Et noh, näiteks kasvõi eneseanalüüs ei olnud seda ju palju aastaid meil vaja teha, aga nüüd me peame hakkama ennast igakülgselt, mitte ainult nii mõttes analüüsima, vaid see tuleb ka kirja panna. Et see on suur edasiminek, arvan.